Esanu eryo buti emyaka ikumi nga tubasesa kuba buli lunaku mutubanda kayaaka mwaja ku TV kamwomya kaife leero kaleese eki era bwe mbaire ntuuka mpulire ti abantu bekuba wala obwama kamwomya kaife kaako ole yakona ku mwine ati eh, nga kampi mbaire tikabonangaku mwine yamukonaku ati kaleke ife saizi naye aye twidi so mwebale eno mwebalire irala nenda okwebaza sebo MC Esebo. Nina amagezi genenze okuwa Mr President. Eh, Daikon. Bwanatambuzaamu amaka. Esebo. Nga nze bwembisa mama Kalibbala. Eh. Onaabundikiriza. Dakika bweti. Nkwikiriza. Peeko abantu bano esanu bye babona ku TV. Eh. Eh, kubanga era bye bali kwenda okola ki? Mm. Eh, tino ekyo banange. Nikyo. Munafuna omuzindaalo. Eh. Eh. Ah, meya buti wejja otyame. Jawetya mukubire meeya engalo bwajja mutereko olwemba. Sebo Mr President, bino ndikwenda obiwulirize bukalamu. Yesebo. Odinze gwendireka mm. nga nakyangira ati Yesebo. President leka amala otyama. Aha. Buno obukodyo ndikwenda obugeme. Nze ekyo gwe nkola. Kokuumire mama Kalibbala. Laavu kulala kulala laavu kulala kulala laavu kulala kulala. Otyo era olwingira nti i olw'ekisa ova ku mulimu. Nze ndi kuwaya nsirika owaye. Otyo nga nakatuuka nti i esebo kikalibbala kimaze okunkuba faaza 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 isuukayo. Esebo kyona nkizeemu dota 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 dota. Maama gaakyo yalina maama Kalibbala yena mugalinda. Ah, ah, kavuma mukazi. Omukazi wuwo. Omukazi alina yoli mugalinda. Avuma mukazi. Mr President oliwulira awo nansuulawo olwemba. Esebo. Oidi abakyala benda ino obwemba. Eh, benda ino okubembera. Era bo laavu yaibwe etambuliraga kunemba. Kunemba. President gemya obuntu buno. Eh. Tinze nduwa mukemba. Esebo. Eri obwemba buli Kampala eyo. Esebo. Ng'amuyugiramu. Esebo. Woodman, woodman. Sembiri bidi mbisambade. Eh. Woodman, woodman. Lwakuba DJ akazira yaleka. Levo, levo DJ. Otyo. Omukaire Rose mukaba akobye ati bana akaana ako. Akakodyo akandi. Ate oyo yageyiyaira. Kwene. Ati Ati akaana ako niyo oyinza okola otyo kaje Kampala. Eh, akoya ati. Insha Allah kasita Mungu atuwa obulamu. Mr. President, akakodyo akandi osobola n'okutaamu ku obwembe obw'oluzungu. Yesebo. Obwaba Nigeria abavuwe abavuwe n'akani eyo. E Nigeria Tubire ekabusi. mu nsi ed'abazungu eyo. Yesebo. Eyo nayo na love nze gyemba. Eyo nayo na love. Yesebo. Lwaki akano akemba kodi kani? Akaliwa. Badima lukimbindi biyo. Badima lukimbidiyo. Sipotika sipotika mbidiyo. Aye nti President anakwita omukazi omukwano. Ogwo omukwano kyomuwa kuki? Kulala kulala. Yesebo. So Mr. President naye bw'oba onabisobola wakagaidde atambula era nze ndikwirayo mangu mangu mbiro oba enaku dino batukuba. Mwami MC, Wangi. mwebale eno webale irala abataka mwebale eno Eso. mwebale okutuwa omukisa okubalamusaaku Eso. kungu abaleese obukalamu Akemba kale bakemba bali woodman wo. Eh, kaba Nigeria Kakola kale. Woodman woodman. Aha! Nija akakubye bulungi mwebale eno mwebale irala Kale bana.